أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Kalau salah di atas kasratas salati, di sini kasratas salati wa salam. Ini banyaknya tah yang penting. Baca jua pang salawat 100, 200. Nah, apa ada? Sembahyang jua pang. Tapi qobliyah, waya-waya, ba'diyah banget. Di mata handak rezeki luas. Ini, wal istighfari, atau kepada salah di atas. Artinya kasrata. Nah, astagfirullah ini banyak-banyak jua, banyak-banyak jua pulang. Lamun nang tiga ini ikam komplikasiakan, berejeki banyak banar di sini ikam. Sembahyangnya bujur banyak pulang, salawat dan salamnya banyak, istighfarnya banyak. Pendeknya toko ikam banar. Nah, gitu kira. Ya, kalau mau pangkat di sisi yang tertinggi, tiap-tiap pangkat tinggi, gaji ganal. Nah. Bini ikam kaya itu jua pulang, sembahyang sempurna, banyak pulang sunatnya. Kalau salawat salamnya banyak jua, istighfar jua, tinggi pulang pangkat nang bini. Berapa gajinya banyak mana? Kumpulakan, nah, apanya? Nah. Paham kada? Kada paham dulu. Habis sudah. Nah, inggan pintar di situ aja kita baca dulu malam ini. Ya lah? Nah, itu. Nang sabutingnya, kena dulu lah. Ini pukul 9 tuh ya. Iya aja karena. Situ aja kalau nggak pukul 9, ada minta kebanyakan nang ini tadi. Minta maaf lah. Di sini aja nih, di sini minta maaf. Situ aja dulu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita dan memberi lawan kita ilmu-ilmu yang manfaat serta amal-amal yang salih, yang baik-baiknya, akhlak yang baik, dan husnul khatimah indal maut. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا كريم يا أرحم الراحمين، نسألك التوبة والإنابة والاستقامة والإخلاص وحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا وأصحابنا وذرياتنا العلوم اللدنية والعلوم النافعة والأخلاق الحسنة والأعمال الصالحة المرضية وحسن الخاتمة في خير وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. الحمد لله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. رب ومالك بلا شريك ولا ضد ولا ند. Gitu lah. رب, Allah Ta'ala itu رب, disembah. ومعناه, bermula maknanya رب, معبود, yang disembah. ومنه قولك, dan di antara daripadanya perkataan engkau, ربنا الله. Artinya, معبودنا الله. Nang kami sembah adalah Allah. ومالك, dan Allah itu lagi مالك, yang memiliki atau raja. ومنه قوله تعالى، لله ملك السماوات والأرض. لله ملك السماوات والأرض. Di ikam situ apa? ومنه قوله تعالى apa? لله ملك السماوات والأرض. Hanya bagi Allah kerajaan di langit dan di bumi. بلا شريك, dengan ketiadaan sakutu. أي شبيه له، أي في الربوبية. Tidak ada yang menyerupai baginya pada bersifat ketuhanan. ولا ضد، أي لا نظير, tidak ada bandingan. ولا ند، أي مماثل, tidak ada yang menyamai. والفرق بين الشبيه والنظير والمماثل أن. Bermula perbedaan antara syabih dan nazir dan mumasil. أن النظير, bahwasanya kata-kata nazir, ما يساوي ولو في وجه, sesuatu yang menyamai sekalipun di dalam satu jihad. Wasyabiha, bermula syabih, ma yusawi aksaral wujuh, nang tabanyak sasamaannya daripada nang kada samanya. Ngarannya syabih. Wal mumatsila, kalu mumatsil, ma yusawi fi jami'il wujuh, sama sabarataan. Nah, di mana aja sama, mumatsil ngarannya. Qala al-Barawi, wala yajuzu bahtsu an dzatillahi ta'ala wala an sifatihi. Nah, dan haram membahas daripada kunhi zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunhi hakikat zat Allah jangan dibahas-bahas. Haram hukumnya. Itu kada kuasa sampai ka situ jua. Biar siapa kada kuasa sampai ka kunhi zat. Maksud itu jangan dibicaraakan. Jangan dipikir-pikirakan. Bahari sahabat kaungut-ungutan, lalu Nabi lalu ditakuni sidin, napa nang ungutakan nih? Artinya, lalu jarnya, kami memikirakan zat Allah. Zat nang disambai ini apa? Apa zat itu? Nang kaya napa? Nang disambah ini handak mengetahui anunya, bandanya nih. Nah, itu. Jadi jar Nabi, tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq, aw kama qal. Jangan memikirakan Tuhan, mau pikirakan gawiannya aja, makhluknya aja yang dipikirakan. Itu. Jadi wala an sifatihi, dan daripada hakikat sifat pun jangan jua kita pikirakan, kada sampai jua. Lamun kudrat, iradat, ilmu, hayat itu kawa aja pang dipikirakan ya Allah, tapi hakikatnya mungkin apa kudrat Tuhan itu, napa hakikatnya, jangan. Itu haram, membahas itu haram. Jadi gawian itu selain daripada kada kuasa tercapai, diharamakan pulang. Jadi rugi babanaran, dapatnya kada, dosanya maka am. Tabuang-buang balik. Lianna tarkal idraki idrakun, karena kita kahada mendapat itu ngarannya dapat. Al-ajzu anil idrak, idrak, ya kah? Itu sudah. Wal bahsu fi dzatillahi isyrak. Pada kunhi zat Allah itu ngarannya syirik. Kada boleh. Wa kullu ma khatara bi balika min sifatil hawadisi fallahu bi khilafi dzalik. Setiap sesuatu yang bergeretek di dalam hati kita daripada sifat-sifat baru, maka Allah Ta'ala kada sama lawan itu. Mukhalafah lil hawadis. Paham kah? Itu. Faidatun. Ini satu faedah. Man taraka arba'a kalimatin kamula imanuhu. Barang siapa meninggalkan ia akan ampat kalimat, niscaya sampurna imannya. Nang ampat ini ditinggalakan sampurna am apa? Iman. Apabila nang ampat ini ditinggalakan sampurna iman. Nah, habis. Napa pertama nang ditinggalakan? Aina. Aina Allah, di mana Allah itu jangan dipakai. Aina itu tinggal. Jangan ditakunakan di mana, jangan. Wa kaifa, tinggalakan jua bagaimana Tuhan, nang kaya apa Tuhan, jangan. Jangan itu, tinggalakan kata-kata itu. Wa mata, apabila Tuhan ada, jangan. Jangan ditakun-takunakan, jangan dipakai kata-kata mata. Wa kam, berapa Tuhan, berapa itunya, jangan gitu. Nah, fa in qala laka qailun. Namun ada urang nang batakun, ainallah, di mana Allah, ada kalau aina kan. Nah, jawabnya, fa jawabuhu laisa fi makanin wala yamurru alaihi zamanun. Allah bukan di dalam tempat dan Allah tidak dilalui oleh zaman. Nah. Wa in qala, lamun urang batakun pulang lawan kita, kaifallah, bagaimana Allah, nang kaya apa Allah? Faqul lahu, jawab, laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada sesuatu seumpamanya, itu jawabannya. Wa in qala laka, lamun inya baucap pulang, matallah, pabila adanya Tuhan? Faqul lahu, jawab baginya, awwalun bila ibtida'in wa akhirun bila intihain. Allah Ta'ala itu awal, tidak ada permulaan, akhir, tidak ada kasudahan. Kidam ngarannya, lawan baqa, ya kah? Nah, itu aja jawabannya. Wa in qala laka, lamun urang tadi batakun, kam Allah, berapa Allah? Faqul lahu wahidun la min qillah. Allah Ta'ala asa, tapi bukan asa nang dari hitungan. Mun asa nang hitungan ada duanya, ya kah? Nah, itu. Qul huwallahu ahad. Nah, itu. Intaha. Intaha. Faedah tadi. Kalau ikam misalnya mau serongonan di gambar ke di mana kamu pikirkan, nang aku sambah tuhuk-tuhuk ini, mungkin apa orangnya? Nah, itu kaita, jangan. Di mana? Kaina. Berapa? Jangan tukang. Apabila jangan mata, jangan pendek, apabila ada begeletek itu, sudah jangan lagi sah, jangan diterusakan geletek itu. Itu cagarnya, cagar jadi kafir. Nah, bisa ada geletek itu. Mun handak jua, napa-napa nikmat sidin. Nah, itu patut aja. Nah, itu. Nah, kemapa aku lawan sidin kada tapi menurut dosa-dosa aku bagus aja itu dipikirakan. Bangsa sidinnya jangan dipikirakan lagi sudah. Cuma dikenali sidin itu ada bersifat-sifat kesempurnaan seperti wujud sidin bakal, apa, seperti bakal senyaannya karena sempurna mulai itu mintu. Itu jangan lagi nang kemapa zatnya itu di mana maksudnya itu jangan lagi. Mas'alatun idza qila laka wa kaifa tu'minu bil malaikati. Nah, ini sulang amantu billah wa malaikatihi. Ini tafsir bagi amantu bi malaikatihi. Mun kita ditakuni urang bagaimana cara-cara engkau baiman lawan malaikat. Mun urang baiman lawan malaikat tu kaya apa? Fal jawabu an taqula innal malaikata asnafun ay anwa'un katsiratun fi ahwalihim wa af'alihim wa askalihim. Bermula malaikat itu beberapa macam nang sangat banyak. Padahal mereka itu banyak jua. Perbuatan mereka itu banyak jua. Bentuk mereka itu pun banyak jua. Itu jawabannya. Faminhum, di antara mereka itu malaikat, hamalatul arsy, nang menjunjung akan aras Tuhan. Makhluk nang panggonanya aras. Maka ada malaikat nang menjunjung ditugasakan Tuhan. Lamun baluman ari kiamat, baampat nang menjunjung itu. Lamun sudah ari kiamat, kena bertambah ampat jadi delapan. Wa yahmilu arsya rabbika fawqahum yawma idzin tsamaniyah. Nah, itu di antaranya hamalatul arsy, maangkat aras ini tadi. Nah, tatambaian disuruh dulu maangkat aras, angkat aras. Sakalinya kada kawa maangkat. Kada kawa napa? Kada kawa maangkat. Kada kawa maangkat. Itu lalu membaca subhanallah kawa maangkat. Subhanallah kawa maangkat. Jadi ini subhanallah amalan gancang. Subhanallah. Mbah sudah kawa taangkat, lalu syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampai Nabi Nuh menyuruhakan orang masuk Islam mengata la ilaha illallah, ditambah la ilaha illallah. Sampai Nabi Ibrahim menyembelih kurban, mengucap Allahu Akbar, ditambah lagi oleh hamalatul arsy Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, bacaan hamalatul arsy. Kalau orang banyak membaca subhanallah, diberi kekuatan jiwa, kekuatan badan, kekuatan hafalan, kekuatan macam-macam. Jadi dari subhanallah ada rahasia di dalamnya itu tadi. Nah, itu sudah artinya mujarab ini hamalatul arsy ini. Mengangkat aras tu kawanya. Nah, jadi hamalatul arsy wa hum a'la tabaqatil malaikah, dan bermula hamalatul arsy ini paling tinggi dari derajatnya orang-orang malaikat. Tabaqatnya apa kita? Nih, lapisan. Lapisannya kan yang paling tinggi hamalatul arsy. Wa awwaluhum wujudan, dan nang paling ada, nang paling awal dari malaikat nisbah diadakan Tuhan. Panuhanya kali kita kan? Ha? Wa hum fid dunya arba'atun, lamun masih dunia ini ada ampat saja hamalatul arsy tadi. Tapi kalau wa fil yaumil qiyamah samaniyatun, mun hari kiamat kena ditambah ampat jadi delapan. Minto. Nang kaya mapa rupanya nang lapan ikung ini atau nang ampat ikung ini hamalatul arsy rupanya kaya mapa? Ala suratil awali, seperti rupa urang-urang mulia. Awal di mana asyraf, seperti urang-urang mulia, seperti urang berpangkat nang mulia-mulia kaya itu. Ma baina aulafiha ila rukabiha masiratu sab'ina aman li ta'iril musri'. Jarak di antara kuku-kukunya binatang ini, anu, malaikat ini, sampai kepada lintuhutnya yaitu perjalanan 70 tahun bagi burung nang laju. Kalau burung talaju bajalan 70 tahun inggan mana? Inggan itu hanya mulai kuku sampai ka landau. Jadi tinggi banar kalau tah. Hanya berampun nih. Antara kuku ka landau aja perjalanan 70 tahun burung. Burung nang laju terabang. Dasar tinggi banar orangnya. Cucuk aja nang diangkatnya aras. Wa amma sifatul arsy, adapun sifatnya aras itu, faqila innahu jauharatun khadra'u. Aras itu adalah permata yang berwarna hijau. Nah, itu siapa nang handak diambil orangnya? Bah, kalau kawa manatak aras ini, balum kakaya kapala aja, berapa sebuku diulah utas harganya? Wa huwa min a'zamil makhluqati khalqan. Dan aras ini paling besar daripada segala makhluk nisbah dijadikan Tuhan. Wa yuksa kulla yaumin alfa launin minan nur. Aras ini dibari pakaian setiap harinya 1000 warna daripada nur seharinya. Isuk kena balain pulang. La yastati'u an yanzura ilaihi khalqun min khalqillahi ta'ala. Kada kuasa memandang kepadanya aras oleh makhluk dari makhluk Allah. Wal asya'u kulluha fil arsy ka halqatin fi falatin. Seluruh asya lamun dibandingakan lawan aras, asya nang seluruh ini sama lawan galang-galang nang diandak di tengah padang. Galang-galang rantai tu, ada kalau sebuting bulatan rantai diandak di padang tu, kaya apa gonolnya. Kada kelihatan, artinya halus banar asya ini segonol apa? Aras. Aras nang saling gonolan itu pulang kalah lawan rahmat Allah. Wa rahmati wasi'at kulla syai. Ha? Nah, jadi napa lagi tadi? Anu, wa qila, dan dikata orang, innal arsya qiblatu ahli sama. Bahwasanya aras itulah kiblat malaikat nang di atas langit itu. Kama annal Ka'bata, sebagaimana Baitullah, kiblatu ahlil ardi, kiblatnya orang nang di bumi. Wa minhum, di antara malaikat nang banyak tadi, hafuna, malaikat hafun, nang tadi hamalatul aras, ini hafuna. Qala Wahb bin Munabbih, ujar Wahab anak Munabbih, inna haulal arsy sab'ina alfa saffin minal malaikah. Bahwasanya di kulilingan aras 70.000 saf malaikat. Saffun khalfa saffin. Nah, satu saf di belakang satu saf. Yatufuna bil arsy, batawaf di aras. Yuqbilu haula wa yuqbilu haula, mahadap nini, nini pulang mahadap, berganti. Fa idza istaqbala ba'duhum ba'da, apabila sudah bahadapan nang saikung nang lawan nang saikungnya, hallala haula wa kabbara haula, nang saikung mengucap tahlil, saikung mengucap Allahu Akbar. Wa min waraihim sab'una alfa saffin, dan di belakang mereka itu ada pulang 70.000 saf. Ini gawiannya qiyamun, badirian aja. Aidihim ila a'naqihim, tangan mereka itu ke panggulu. Wadi'ina laha ala awatiqihim, maandak bagisi tangan ke panggulu. Fa idza sami'u takbira ulaika wa tahlilahum, apabila nang badiri ini mendangar takbir dan tahlil nang batawaf tadi, rafa'u aswatahum, lalu banyaring nang badiri naiakan suara. Dimapa nyaringnya? Faqalu subhanakallahumma wa bihamdika ma a'zamaka wa ahlamaka, antallah la ilaha ghairuk, antal akbar, wal khalqu kulluhum laka raji'un. Bismillah, Allahu Akbar, lamun urang tawaf. Ini bacaannya kalau ini, bacaan nang berdiri ini tadi. Ada nang tawaf tadi, la ilaha illallah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Itu nang tawafnya, nang berdirinya, iya tadi. Subhanakallah wa bihamdik, ma a'zamaka. Iya kan? Nah, itu. Artinya, Maha Suci Engkau, ya Allah, dan aku mengucapkan tahmid. Ma a'zamaka, alangkah besarnya Engkau. Wa ahlamaka, alangkah kada penyarikan Engkau. Antallah, sampian lah yang disembah. La ilaha ghairuk, tidak ada yang disembah kecuali sampian. Antal akbar, sampian yang maha besar. Wal khalqu kulluhum laka raji'un. Makhluk ini berataan cagar bulik menuju sampian. Wa min wara'i haula'i mi'atu alfi saffin minal malaikah. Dan di balakang nang badiri ini pulang ada 100.000 saf daripada malaikat. Nah, qad wada'ul yumna 'alal yusra, ini maandak tangan kanan di atas tangan kiri. Nintu nah. Laisa minhum ahadun illa yusabbihu, saban ikungan ingga mambaca tasbih, bitasbihin la yusbihul akharu, tasbihnya kada sama lawan nang saikung. Barapa buting kah tasbihnya, rancak banar lah, banyak banar lah. Ma baina janahai ahadihim masiratu samani mi'ati amin. Di antara dua alar mereka itu, di antara dua alar seorang dari mereka, perjalanan 800 tahun. Gono-gono urangnya. Wa ma baina syahmatai udhuni ahadihim ila atiqihi arba'u mi'ati amin. Di antara dua pentel talinga salah seorang dari mereka ini, pentel talinga urangnya. Di antara dua pentelnya ini nah, hanya lebar muha lah, ya kah? Maka sampai kepada atik panggulu itu perjalanan 400 tahun. Sesuai jalan awaknya tadi. Karena urangnya, itu, wahtajaballahu anil malaikah alladzina haula arsy sab'ina hijaban. Allah mendinding malaikat nang di kuliling aras itu supaya jangan melihat akan zatnya, 70 dindingnya daripada nur. Jadi Tuhan tu kada kawa dilihat kecuali Nabi Muhammad nang waktu Isra Mi'raj dibukaakan. Malaikat nang di kuliling aras kada melihat. Tetap didindingi sidin dengan 70 dinding nur. Wa sab'ina hijaban min dhulmah, ditambah lagi 70 dinding gelap. Wa sab'ina hijaban min durrin abyad, tambah lagi 70 dinding daripada mutiara putih. Sab'ina hijaban min yaqutin ahmar, tambah lagi 70 dinding daripada yakut habang. Wa sab'ina hijaban min zubarjadin akhbar, 70 lagi napa dinding daripada zubarjad nang hijau. Sab'ina hijaban min saljin, dan pulang 70 dinding daripada salju. Wa sab'ina hijaban min ma'in, dan 70 dinding daripada air. Sab'ina hijaban min bardin, dan pulang 70 dinding daripada dingin. Wa ma la ya'lamuhu illallah, dan dinding nang Tuhan aja tahunya lagi. Jadi kada kuasa sampai menambus kepada zat Allah Ta'ala, kada kuasa melihatnya. Dindingnya banyak. Ya banyak di luar dinding, di sebelah dinding lah. Padahal Tuhan tetap aja kada datang ke tempat tadi. Maksudnya si malaikat ini nang ke dinding, namun Tuhannya kada bilang dinding, dinding, jadi kada melihat. Minta. Wa minhum ruhaniyun, dan di antara malaikat lagi nang banyak itu ada malaikat ruhaniyun. Qila, nah, ruhaniyun ini hum fi ardin bayda'a, mereka itu berada di dalam bumi nang putih, karrukham, seperti marmer. Arduha masiratu syamsi arba'ina yauman. Bermula lebarnya si bumi ini adalah perjalanan matahari 40 hari. Luas banar lah. Tuluha la ya'lamuhu illallah. Mun handak tahu panjangnya, Tuhan aja nang tahu. Walahum, dan bagi ruhaniyunnya, malaikat ini, zajalun, guruh, bitasbih, dengan membaca tasbih, mengguruh, suara tasbih. Wat tahlil, dan tahlil. Lau kusyifa an sauti ahadihim la halaka ahlul ardi. Lamun didangarakan Tuhan suara seorang dari mereka itu, manusia nang di bumi nih barataan mati takajut. Suaranya nyaring banar rupanya lah, guruhnya lah. Nah, itu tadi. Ini kekuasaan Tuhan semunyaannya. Allah am itu min hauli sautih, daripada kita napa haru-hara suaranya. Muntahahum ila hamalatil arsy, pahabisan mereka itu sampai ke hamalatil arsy. Itu pahabisan susunannya banyak banar lah. Wa minhum karubiyuna, dan di antara malaikat yang banyak lagi ada nang karubiyun, ini jamaahnya. Bi fathil kaf wa takhfifir ra, karubiyun. Hum sadatul malaikah, ini adalah pemimpin dari segala malaikat. Wa hum alladzina haulal arsy, inilah nang di kulilingan aras. Nah, ai wasaitu bainallah wa baina anbiya'ihi wassalihin, yaitu parantara di antara Tuhan dan di antara nabi dan wali. Ini nang lagi mahabarakan, nah, mahabarakan ka wali, mahabarakan ka nabi nih. Saparoh ini, ini muwakkal juganya, muwakkal. Nanti aulia tuh kalau ada nang apa kasulit nadinya. Itu berhubungan dengan saparohnya. Anu aja jawabannya itu. Ini seperti ada malaikat muwakkal saparohnya itu. Itu, paham lah? Ini wasait ngarannya. Wasilah ini tadi. Itu wasait bainallah wa anbiya wa salihin. Yuballighuna ilaihim risalatahu bil wahyi wal ilham, ya kan? Itu menyampaikan wahyu kepada Nabi, ilham kepada wali. Paham gak? Gitu. Nah, war ru'ya salihah, nah ini yang menyampaikan mimpi yang bagus-bagus. Ini malaikat safarah tadi. Kalau kita bermimpi mendapat ulama, bermimpi sembahyang, bermimpi baca Quran, itu ini menyampaikannya itu tadi. Malaikat safarah ini tadi. Itu. Anu, aw bainahu wa baina khalqihi, atau menyampaikan antara Allah dan makhluk. Yusiluna ilaihim athara sun'ihi, menyampaikanlah ia safarah kepada makhluk athara sun'ihi, segala bakas-bakas perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safarah tadi. Wasafaratu huna jam'u safirin. Bermula safarah di sini jamak daripada safir. Safir mufradnya, safarah jamak. Jadi kalau safir, fa-nya baris di bawah, ba-ya pulang. Ya kan? Kalau safarah, ya-nya kadada, fa-nya baris di atas, jamak taksir. Iya kah? Iya kah? Jamak taksir itu artinya ma taghayyara an bina'i mufradihi. Dalam apa? Hah? Mukhtasar Babanaran. Mukhtasar juga, Mukhtasar Babanaran. Nah, itu tadi. Ma taghayyara an bina'i mufradihi. Ya kan? Lalu jamak taksir itu fa amma dhammatu fatakunu alamatan li raf'i fi'il ismi ghaib wa jam'i taksiri. Nah, itu. Lalu wasafaratu sini. Karena isinya ada alif lam itu berapa? Enggak ada lah. Ini alamatnya dhammah zahir leh isim, anu apa? Jamak apa? Taksir. Nah, jam'u safirin di mana rasulin? Laisa jam'u safirin, bukan jamak, walaisa jam'a. Walaisa jam'a, ini ada aja. Walaisa jam'a safirin, bukan jamak apa? Safir, bimakna katib, kada. Li'anna musannifa fassaraha bihaula'i arba'ah. Ai, ini nah. Safarah tu siapa nang? Jibrilu. Nah, ini menyampaikan wahyu lah. Nah, wa Azrailu, wa Mikailu, ya Allah, menyampaikan duit, baras, hujan, ini nih. Hah? Assalamualaikum. Nah, Assalamualaikum. Apa? Anu, ya, ingat nonton film nah. Ya, anak-anak membawakan anu, apa-apa. Pais patin mana aja. Panas-panas pais patin. Lawan sambalnya. Pais patin panas-panas lawan sambalnya. Nah, ini wakil Mikail. Wakil Mikail. Ya, wakil Mikail. Lah, wakil Mikail. Ini kata dia. Jadi, safarah. Wa Israfilu, bah, ini mimpi aja Israfil ini. Wah, ya. Mimpi aja, dunia ditiupnya hancur dunia. Ini Israfil ini. Gitu. Apa wa Azrailu, bah, ini sakit. Ini ada hilang ini kiamat. Azrail menjaga hilang kiamat sudah. Bah, ya sudah ini. Sediakan banyu aja. Lawan kain putih. Nah, ini mudahan selamat. Azrail, nang berasaan ini lah. Awas. Jangan kencang, jangan cabut. Ini Azrail. Bi fathil ain. Nah, itu Azrail. Lamun urang kampung mendapat Ajarail. Itu. Ajarail. Bi fathil ain, Azrail. Fa Jibril, maka bermula Jibril, nazilun ala jami'il anbiya. Ini seluruh nabi-nabi dituruninya membawa wahyu. Entah lah. Ha, jadi ini ada jua orang ke pasar membawa wahyu, kaya anak sidin wahyu. Ka situ kemarin bawa wahyu, anak sidin wahyu. Nah itu. Fa Jibril nazilun ala jami'il anbiya. Maka Jibril ini turunnya kepada seluruh nabi-nabi membawakan wahyu itu tadi. Nah, jadi kita wajib tahu, ya Allah, malaikat 10 lawan tugasnya. Pertama, Jibril tugasnya membawa wahyu kepada seluruh nabi-nabi, itu wajib tahu. Kedua, Mikail tugasnya mengurus rezeki dan hujan. Nah, itu kan Mikail. Israfil meniup sur sanjakala. Nah, itu. Azrail mencabut nyawa. Nah, itu. Malik menunggu neraka, Ridwan menunggu surga. Nah, Raqib Atid nih menulis kiri kanan. Nah, apa lagi tuh? Mungkar Nakir dalam kubur menakuni 10 nangita. Kada boleh kada tahu nih 10 itu, dan pulang gawian ini mesti tahu sebuting-sebuting. Munnya kada tahu mati nih, bebe dipukul nih. Nah, itu jangan labeh. Nah, apa sampai nang 12, 13? Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Tukacil, itu sudah. Nah, apa? Raqib, Atid, Malik, Ridwan, apa pulang? Mungkar, Nakir, Bakar, Mail. Berarti sudah jadi berapa? Napa kada paham? Nah, nang saurang sawajibnya itu hafal, artinya tahu minta lawan garinya. Minta. Lah, itu wa Mikailu, adapun Mikail, wakilul amtar. Ini wakil Tuhan maurus hujan. Nah. Wa Israfilu, adapun Israfil, wakilu nafkhis sur. Ini wakil meniup sanjakala. Yanfukhu artinya meniup awalan. Dipakai babit awalan. Meniup tatambaian, fayamutul khalqu, mati semua makhluk. Ya kalo? Yang pertama. Wa yanfukhu tsaniyan, artinya meniup nang kedua, fa li ihya'il khalqi, menghidupakan. Itu. Fatarji'ul arwah ila ajsadiha, maka buliklah segala roh kepada jasadnya. Ini sudah ditiup yang kedua nih. Hidup pulang. Wa Azrailu, bermula Azrail, wakilu qabdil arwah, wakil mencabut segala roh. Nah, itu matinya aja kan menyambar orang Azrail, ya sudah. Ya sudah. Nah, iya sudah. Nah, itu namanya nah. Fa idza hadara ajalul abdi, amarallahu ta'ala malakal maut an yaqbida ruha dzalikal abdi. Maka apabila sampai umurnya seorang hamba, Allah suruh malakal maut bahwa mencabut ia akan roh hamba nang sampai tadi. Maka mautnya, turunnya. Wali malakil mauti. Nah, wali malakil mauti. Wali malaki, kalimah isim, alamatnya huruf jar. Enggak ada. Tahu.